Bonjour, cette vidéo est pour répondre aux questions précédentes. La vidéo dans l'alcoolisation, si on a deux composés carbonylés qui ont un caractère acide ou bien qui ont un site ou bien un site acide en alpha, en position alpha. هذه اسمها l'aldolisation croisée. Imaginons qu'on a deux composés A et B. A عنده un site alpha ou B عنده un site alpha. هنا la probabilité c'est très simple mais c'est un peu compliqué. ماشي compliqué معناتها ماهيش سهلة. Non. Par contre هنا معناتها عندك 4 chemins معناتها 4 composés اللي راح نلقاوهم في لا solution. راح نلقاو le composé اللي عنده alpha bêta insaturé A وعنده A B معناتها A تصرالو par exemple A هنا يعني دو كومبوزي A يديروا مع بعضهم لا كوندنساسيون الدوليك وهذا تصرالو لا فورماسيون دان كاربانيون هنا لا كاربوكاتيون هنا كاربوكاتيون هنا كاربانيون هنا كاربوكاتيون هنا كاربانيون وهنا كاربوكاتيون هنا كاربانيون هنا عندنا on est 4 possibilités pour former les composés on est 4 composés finaux معناتها هنا à partir de deux composés qui m'a مقبل ou bien qui m'a la vidéo précédente on a vu qu'un composé par exemple A sera formation de carbocation ou B sera une formation d'un carbanion grâce à l'énolisation. Par contre هنايا عندنا deux composés cibles d'énolisation معناتها هنايا la réaction soit راح تصرى هذا مع هذا ولا هذا مع هذا ولا هذا تصرى له فورماسيون دو كاربوكاتيون وهذا كاربانيون ولا هذا كاربوكاتيون وهذا كاربانيون معناتها on est 4 composés le mécanisme تاعهم c'est très simple c'est similaire à l'autre composé c'est juste il faut mentionner qu'il y a 4 composés ولازم نديروا لهم on les mentionne. Si un composé dicarbonylé, un seul composé, par exemple comme ce composé là, par exemple comme ça, hop, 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 voilà, c'est un composé dicarbonylé. Un, 3 sites alpha. Ou bien plus que 3. Par exemple, qu'on est هنايا هكا معناتها عنده 4. اوكي كي يكونوا عنده هذه اسمها سي l'aldolisation intramoléculaire. هاد l'aldolisation intramoléculaire نورمال برك نحطوه هذا نحطوه على جهه وهذا نحطوه على جهه c'est la même chose. Juste elle sert d'une cyclisation avec une saturation en position alpha bêta. Par exemple عنده هنا 3H. Supposons هنا عنده par exemple un CH3 enfin هذا عنده de CH3 هنا معناتها évidemment que راح تصرالو هذا راح تصرالو énolisation معناتها يولي CO CH2 moins avec un CH3 qui contient enfin CH3 voilà qui contient CH3 avec un carbone qui contient OH ici. Voilà, c'est un carbocation. Hop et hop. هنا راح تصرى la cyclisation ici وراح تصرى un cycle à 1 2 3 4 un cycle à 4 carbone ou bien un cyclopropane. Non, cyclobutane. Oui, c'est très simple pour cette vidéo, c'est juste pour répondre à la question اللي هضرنا عليها. واش قلنا l'aldolisation croisée راح تمد لنا 4 composés في عوض ما يخرج لنا un seul composé يخرجوا 4. Le composé 1 راح يصرى par exemple تلاقات الA مع الA ياك A دارت كاربوكاتيون A واحده اخرى خدمت كاربانيون خدموا لنا ان كومبوزي الA تلاقات مع البي الA دارت كاربوكاتيون والبي دارت كاربانيون مدوا لنا هاد لو كومبوزي
تلاقات الA مع الB une deuxième fois mais صرا العكس الB مدت ان كاربوكاتيون والA مدت ان كاربانيون هنا خدموا لنا ان كومبوزي ان troisième كومبوزي واذا تلاقات الB مع الB وداروا لنا ان كومبوزي دان هذه وحده خدمت ان كاربوكاتيون وحده خدمت ان كاربانيون غراس ا لينوليزاسيون بيان سور والاخرى الكاربوكاتيون كيفاش يتخدم الكاربوكاتيون يطلع لو كربون يطلع الاكسجين يخدمنا ان كاربوكاتيون سي تري سامبل فوالا هنا لو كاربانيون كيفاش يتخدم بيان سور غراس ا لا بريزونس دون باز راح تصرالنا ان ديبار دو H+ مع مع اون فورماسيون دون موليكول دو ومن بعد يولي لنا هنايا ان سيت نيجاتيف ايسي في لو كربون ومن بعد le site négatif ou bien l'hydrogène هذا كي تصرالنا une formation de molécule d'eau H2O voilà كي تصرالنا une formation de H2O le O-, c'est plus, le O-, il récupère l'hydrogène de cette liaison ici. ومن بعد bien sûr راح يروح هذاك le OH كامل ويروح H من هذا le carbone باش يخدمونا une molécule d'eau avec une insaturation bien sûr dans cette liaison. هذه معناتها هذه مع هذه اللي صارت لها اينوليزاسيون هذه اللي صارت لها انفورماسيون تاع كاربوكاتيون راح تصرى لهم une formation d'une double liaison هذا ما كان c'est très simple il faut juste concentrer plus travailler plus sur plus d'exercices انا نمد لكم des cours détailler le mécanisme le maximum باش تقدروا تفهموه يعني بزاف شفت des gens يحفظوا le mécanisme علاه تحفظيه نو ما تحفظوش فهموه كيفاش حتى صرات لا رياكسيون هكا تفهموا بيان لو برينسيپ تاع لو موديول وربي يكون في العون ان شاء الله. À bientôt.